Entrevista asin serbisyo publiko. Yan kabos ang tabayanan. Bicol Connection. Kada Lunes hasta Biyernes, alas 9:30 hasta alas 11 pagkaaga. Kaibahan si Joey Habana Lin. Bicol Connection. Bicol Connection. Good morning. Welcome sa programang Bicol Connection. Aldaw po kita nin Sabado. Pitsa uno na kita kan bulan ni Mayo taon 2021. Bulan ni na mga kapiestahan. Pag naglaog na po ang bulan ni Mayo, siribot man ang satuyang kababayan sa mga selebrasyon kan mga kapiestahan. Alagad tadol sana ang satuyang handaan. Tadol sana man ang satuyang mga bisita. Bawal pa ang mga social gathering. Lalo na ang mga non-essential jamming, inom-inom, tripping, kung ano-ano pa. Dahil po kang piglalabanan tang COVID-19 na nagpapara langkaw pa ang mga kaso kan COVID sa nasyon kan Pilipinas. Importante po magarang kita sa mahal na Diyos na ilikay man kita sa anong paman nakatibaadan, kasakitan sa buhay, mga kahilangan, lalo na ini pong dahil kita tamaan ng virus. Pirmi kitang mga G na tawanan kita nin pagkakan sa oral daw. Maray ko ng tubig, nakakabasog na tranquilo. Ang problema ta po, kaya po ang tamang girarainin na pagkakan na masustansya. Pakusugon ang mga immune system. Kaya nga niyan iba, aros sa oral daw, nag-iirinom nin vitamin. Good morning sa gabos na itong mga parantaba. Yan po ang sa kuyang partner digdi. Si Engineer James Oco. Yan man si Rodel Cesar sa information. Sa transmitter site, yan duman si Engineer Lindon Torallo. Kaya ba na sa iyang maskuladong PSG. Na si Tony Saison. Nasigisanaan na butog kan na daganta oral daw ngaya sir an sa kuyang exercise kabali na ang pagbasing kan mga duot tigdi sa palibot kan tower ta. Kaya pala niya ako sa imong titindugon ngunyan na Tony sa kan sa imong bulog garo niya ako bagong graduado sa Philippine Army bagong graduar sa training ta burutog ang dagan, burutog ang tabay, muscle sa braso. Kaya nga niya ako, maapil kang marengon yan, Tony Saison. Mga kakaibanan taman po ang sa tuyang mga karonda sa pagpaabot ng mga bareta, impormasyon, halit sa luwas, pakikipagulay sa mga magiging newsmaker. Sa mo yung pagpaabot nin happy birthday sa mga nagsisilibrar nin kumpleanyo sa aldaw na ini. Happy birthday, may have many more birthdays to come. Sa mga mag-aragom na masilibrar kan sa endang wedding anniversary, sa mo yung mga pagpaabot nin happy wedding anniversary. Importante an sa tuyang mga partner mabati ta ni happy birthday, happy wedding anniversary. Dawa mayong handa, mag-gisa lang ni na pansit, gisado, okay na yan. Dawa pansit ba ito nga ni?
Ana sa balaw, perti na. Ano po? Lagan mong kadikit na dahon ng kalunggay. May pandesal ka dyan. May limonada ka dyan. Tranquilo. Makakaraos na. Ang importante magsimba. Magpasalamat sa mahal na Diyos na nadagdagan na naman ang satuya pong selebrasyon, ang satuyang kumplianyo. Como dakulang regalo sa satuya kan satuya pong kagurangnan. Ang gabos na kagabatan ta sa buhay, pagsubok, mga kapag tiusan, ipaabot ta lang sa satuyang kagurangnan ta ang gabos, may solusyon yan. Huwag tayong mawala ng pag-asa. Basta nakakahiro pa kita, mabubuhay pa kita sa ibabaw kang kinaban. Na abang sakit talaga mabuhay sa ibabaw kang kinaban. Ang iba nabuhay nga kita puro sakit asin kamunduan ang satong namamatayan. Kaya mapalad asin na maswerte ang mga taong dahil nakaka-experiensya kan kasakitan sa buhay. Sa mga Facebook Live viewers me, good morning and happy listening sa satuya pong programa. Pwede ka mong mag-text kan sa ito pong mga opinion, reaksyon, greetings, pangapudan, asin na iba pang concern na gusto man po nindong basa sa laugpukan programa sa pagikan sa tuyang Facebook Live. May live stream kita digdi, naka-live stream. Kana may live kita sa tuyang Facebook page kan RPNDCKI, nadadalang kita sa mga YouTube, Twitter. Kaya po ang gabos na mga kababayan ta magi naka-register sa luwas kan Bicol Region nag-watching. Mga kababayan tang Bicolano na nag-watching hali sa manibebang nasyon na palayugan taning good morning. Sana pirmi ka mong ligtas sa ano pa man nakatibaadan, ligtas sa ano pa man na kamatian. Sa mga parantabay ta sa Transistor Radio, good morning. Pwede man po kamong magpaabot nin mga reaksyon, opinyon, pangapudan, mga komentaryo. Sa paagikan sa toyang text line number 09-48241-7675. Pag-ulay-ulayan tadigdi, ang pakikipag-ulay kan mga media. Kasod ki Governor Migs Villafuerte na consent po nag-file ni kasong perjury sa mga barangay officials kan barangay San Nicolas kan siyudad kan Iriga. Diyan po sa Fiscal's Office sa Hall of Justice pig-file ang reklamo. Dangan ipapadawag ko man ang interview kan mga taga-media. Kaya Mayor Migay Ibasco kan Bula Camarines Sur, katakod man po kan pag-lockdown kan na munisipyo, municipal government kan na Bula at may nag-positive sa COVID-19 na official man kan sanggunian na bayan. Nagparalakaw-lakaw man da kaya ining nag-positive sa COVID. Kaya pinagmarahay na sana kan alkalde na i-lockdown lugod ang enterong munisipyo dangan nagkaigwa na po nin pag-disinfectar o disinfection kan bilog na compound o building para mayo na pong mahawaan. Until tomorrow ang lockdown. So sa Lunes, mabukas na po sa publiko para sa sendang transaksyon sa mga taong may katuyuhan. Mabukas na sa sendang mga opisina para sa publiko. Ano na po, ililipted na nindaan lockdown. At good for 7 days na naman pinag-lockdown ang municipal government of Bula Camarines Sur.
Asin iba pa pong mga pag-uurlay-ulayan ta sa laog po kan sa tuya pong programa. Si Provincial Administrator Luigi Villaferte mga tugang, kaibanan an team kan na probinsya ning Camarines Sur house to house man para sa relief distribution dyan sa may parte kan San Fernando, Camarines Sur. Nagpapasalamat po sinda dahil sa mainit na pag-aako kan mga residentes duman sa laog ninharo sa maghapon maglibot sa sinambit ng lugar. Alagad para po makatabang sa pangangaipuhan kan sa tuyang mga kababayan man duman, sa inda ining pinagpasyaran asin naduhulan in mga relief goods. Lalo nang nag-aatubang kita sa pagtios dahil po kan paglaban ta sa COVID, nanausinda ni na pangkabuhayan, dagdag na pangkabuhayan. Aber daw ta, ipapadangog ta sa tuyang mga parantabay. Ini pong mga testimony sa pasalamat kan sa tuya pong mga kababayan duman sa Gobyerno Provincial, kay Gobmix Villaferte, katuwang po si Provincial Administrator. Oh my God! Maraming hapon po mga tugang, ulit si Luigi Villaferte na yakan po ngunyan sa Banwaan in San Fernando. Kaimanan po si Mayor Fermin as ng grupo ng Team 1 San Fernando. Naga-house to house po kami ngunyan sa over 2,000 households digdi sa 4 na barangay sa poblasyon ng San Fernando. Po namaray na ining araw po kay ining niya nagibo ni Sir Luigi na nag-aarong-harong siya nagbarangay. Dakulao namaray na nagiginibo niya yan. Tapos itong mga nagdudulok sa iyang mga naghahagad ng tabang sa iyang natatabangan. As in, nahihiling niya ang sitwasyon kang mga barangay na nadudumanan niya. Sir Raldis, salamat po ng maraming sa paggawa po ng bahay namin. Ano po, pagpalain pa kayo ng mahal na Diyos. Dos anyos na ko, pa 83 na naman. Ngunyan lang po ako nakadanas ng arong kanin, kaugmahan. Sana maglawig paan sa iyang buhay. Asin kadakol pa siyang matarbangan, nakapahiho po, nangangaipo. Mr. Luigi Villaferte kasi natawan po ako ng boses for this time po kasi syempre there's a lot of politician na they ka matatawan ng chance para magtaram and masabi to yung gusto mong sabihin as a citizen po. Kaya yun, nagpapasalamat ako kasi nadangog niya and mapoprovidean ko yung mga iniisip ko. So yun, thank you! Crush na crush ko po kaya siya, pero may ko siyang pinapalo sa social media. Just like ko po expected na marani siya digdig ako. Oh my God! Pag-crush na! Kakatapos na po sa 13-hour operation dito sa Banwaan in San Fernando. Kahit grabing init, ulan, kahit banggi na po, yaman po sila, nagbibigay po ng very warm reception. Mas mabalas po ulit galing kay Luigi Villaferte. Until next time. Sa Rinconado District now, saktong-sakto kung saan ang ating bagong hospital, yung Cancer Medical Center sa Bayan ng Bula. Doon po naka-house lahat ng COVID-positive patients ng Camarines Sur Province jurisdiction. So maganda na, pero mas lalo pa nating papagandahin si Congressman El Rey bilang Deputy Speaker of Finance, nag-appropriate po ng more funding para mas madagdagan ang mga beds sa Bicol Medical Center, mas maganda ang pasilidad, because ayaw po talaga natin na mapuno o makongest ang BMC, which is why we are doing everything we can para talagang mas maraming space doon para sa mga future severe or critical COVID cases, being the best hospital in the Bicol region. So dapat talaga laging tulungan, partnership, cooperation.
Boy, pag mauranon, malason. Pwede kasi po ini igubta pa si Kong para makaiba po kami ng pati pa siya sa kaumahan. Nag-start po yung project na ini sa January. Ini po, sa Moya Pigtrabaho, 15 personas kami nagtarabang mandigbiyo. Puda ko daw itong tabang sa mga nagtrabaho. Kada ko lang tabang po ito sa intang pamilya. Kaya po munyan, okay na po. Magayon na ang patok. Kompleto na po kasi nabayada naman sa mga nagtrabaho. Ganda pa rin dahil sa ngunyan, kakulang tabang na ka. Kasi mga naghaharakot, dahil naman nasakitan. Kung minsan may nagbabike na ngani, may nakamotor na. Maski kaya maghakot ng sapatos, pwede na kasi di ka na malalamu yan. Diba? Katabisitan ni kung ugmahon man siya sa nahiling niya sa indang ating patrabaho. Ugmaon man si Kong na sabi niya, dakulang tabang di sa paraoma, dahil naman nasakitan. Ako lang ba napasalamat si Kong at si Gob kasi lalo na po kay Sir Luigi. Makakapatabang puso man po ang sa iyang mga naitatabang sa Moya. Salamat kay Kong Elre sa pamilya Villaferte. Mga tugang, ipapadangog ko po sa Indo ang pagkikipag-ulay ka na mga membros ka na media kay Governor Migs Villaferte. Katagod po ini kan sangat niya ni na kasong perjury sa mga barangay official kan barangay San Nicolas kan siyudad ni na Iriga. Hapon po, Governor, live tayo sa Harpin DC at sa iba pang radio station dito sa Rinconada area. At nalaman namin na nandito ka po sa RTC Iriga, sa Fiscal sa office. Ano po ba ang ating gagawin na ngayon na go dito? Magandang hapon po sa inyo at sa lahat ng nakikinig. Totoo po, nandito tayo sa Hall of Justice ng Iriga City para mag-file po ng kaso sa mga barangay officials ng Barangay San Nicolas at iba pong mga tao na nagsinungaling po, nag-certify na hindi po ako resident para ma-deny ang aking transfer of voter registration sa Iriga City. Based on the mere fact na hindi daw ako resident dahil hindi daw nila ako nakikita. Ang simbag ko man, hindi ko rin sila nakikita. Kung gusto nila na mag-display ako, maturog ako sa luwas kang baloy, I invite them to do it themselves first. Hindi ko po gagawin yon. Fully backed up po tayo ng ebidensya na talagang sa Iriga City na po ako naka-start. This is my domicile of choice and my residency. Agkukita ng mga affidavit sa mga kapitbahay sa Camia Street na pirmi po nila akong nababayad sa Baloy. Agko po ako ng government issued ID na stating that my address is Camia Street sa Nicolas, Iriga City. Ang mga utility bills sa telepono, sa internet, sa tubig, sa kuryente, ngamin po under Miguel Luis R. Villaferte under the address of my new residence, Camia Street, Iriga City. So, we are very backed up with evidence. Confident po ako na wala pong makakahadlang sa aking transfer of voter registration at nagpapakita lang po at nagpapatunay na may mga tao po dito sa Iriga City na takot po sa akin. Balita ko pa, simula po na sa Iriga City na ako, hindi nakakatulog paggabi. So, para sa akin, patuloy lang po ang ating trabaho bilang gobernador. I believe also that it is just the right time na magkaako po kayo sa Diring residence with my future wife Rachel, and we are planning to have a future family very soon. 32 years old na po sa Indong Lingkod at napili ko po ang Iriga City, Barangay San Nicolas na maging domicile of choice ko and my residency because number one, gusto ko po ang vibes, ang ugali ng mga taga-Rinconada. Gusto ko po ang geography, ang topography ng Iriga City. It is a very nice mixture of urban
and mountainous nature landscapes. Yan po ang mga hinahanap namin ni Rachel nung kami po ay nagpipili ng mga residency. So, it is my right as a Filipino. So, sana po respetuhin po ng mga nag-oppose. Sabi niyo po, barangay captain. So, is it safe to say na ang kapitan kasi dyan, Bob, si punong barangay Ariel Lucena? Yes po, dapat ang barangay captain, ang barangay official is non-partisan, no bias. Nag-certify sila without asking for any evidence. Hindi po sila naghapot, hindi po sila nag-inspection sa baloy ko. So, just right na mag-file po ako ng perjury case against them. Sa korte na lang po na mag-hililingan. Nakuha mo po yung certification na yan, Bob, nung ikaw ay pumunta na sa Office of the COMELEC for transfer of voters. Exactly. Kailan po yung, Bob, nangyari po? Noong March po ay naglipat na po ako officially ng aking voter registration dito po sa Barangay San Nicolas, Iriga City. Tapos once I filed that, may biglang mga certification na nagluwas na nagpapakita lang na politically motivated at takot po sila kay Mixed Villa Fuerte. So yung Gob, makakasagabal ba yan sa pag-file mo ng COC dito po sa... Hindi po. We are heavily backed with evidence at dyan naman po talaga ako nag-i-star. Nakadawa ka mo na nakakabisita sa baloy. Kung pwede lang sana, maimbitahan ko po ang amin. Although COVID po ngunyan, as much as possible, avoid non-essential trippings, jammings, o kung ano man. Ilang punong barangay po ba ang kakasuhan mo ng perjury ko? Yung mga mga nag-certify na hindi na ako resident. More than... Isang si Kapitan Ariel Lucena, pati po ang mga kagawad po niya. I see. Okay. So ito po ba, Gob, talagang magpapakita na talagang malulusutan mo ito dahil punong-puno ka at marami, milyon ang iyong evidences na talagang si Governor Mix Villaferte ay residence ng Barangay San Nicolas, Iriga City, Gob? Ama po, 100% confident because as of last year pa, ay di na po talaga ako nag-i-star. I love Iriga City, I love Rinconada. This is my domicile of choice and my residence. Opo. Kasi nga, Gob, yung bahay mo sa San Agustin, ang balita namin na talagang 80% to 90% completion na. That also further adds my intent to really reside in Iriga City. So yung sa San Agustin is another property of mine. So, Gob, yun ang rason nila dahil baka sabihin doon ka sa San Agustin kasi talagang nagpapabahay pa rin. Basado po sa batas, any person, any Filipino can have a domicile of choice and many residences at any time or at any point of their lives. So, San Nicolas, Iriga City is my domicile of choice. Why? Sentimental po sa akin ng baloy ko sa Barangay San Nicolas. I will say why it is sentimental to me in the days to come. And karapatan ko yan. As a Filipino citizen po. And being Bicolano and pinakang Filipino at pinakang ama ng aming lalawigan ng Camarines. Pero ako sa tingin ko talaga, karapatan ng lambang Pilipino na magpili ng kanilang residency. Sana respetuhin na lang po nila yun. Kung takot po sila, sa eleksyon na lang kami magkita. Ano naman, wala po tayong inaatpasan kahit sino. Pilipilia, Andaya, Alpilor. Trabaho lang po tayo, taong bayan na magdidesisyon kung sino talaga ang sincero, sino ang Anong nangyari, Gob, pudersa na ang habol. pagpunta nyo sa COMELEC Iriga, Gob, na may nag-file ng certification na gano'n na kumukontra na ano po ang mangyayari dito, Gob? Very smooth po ang aking registration sa COMELEC noong March. We have an ERB hearing on Monday, this coming Monday. We will present all our evidences, our facts, our witnesses, and 100% confident po ako na ma-approve po ito. We can say that this is a politically motivated, Gob, effort ng mga taong yan? Politically motivated, tulad po ng pagkuha ko ng sedula. Alam po ninyo, ako lang ang
taga Camarines Sur na hindi binibigyan ng sedula ng city government. So we have also a mandamus case filed against them. Ang Anti-Red Tape Commission ay winarningan na po sila. Pero hihintayin ko po ang mandamus case dahil ayoko pong palagpasin ng mga ganitong pangingipit. Kung iniipit nila ang gobernador ng probinsya, ano pa kaya ang mga ordinaryong Bicolano, ordinaryong Irigenyo? So hindi ko po ito papalagpasin. Gagawin po natin yan sa tamang mga paraan. Sa Mensahe mo po sa mga naniniwala at umiidolo sa iyo ng mga taga-Rinconada. Mensahe niyo po sa kanila ngayon na nakikinig sila at makikinig sila sa iyo. Una po, salamat sa pakikinig, salamat po sa tiwala. Number 1, COVID ngayon, pandemic ngayon. Medyo inaabala po nila ako sa pamumulitika nila, pero number 1, safety first po dapat. Ngamin po ng mga abiso ang gobyerno probinsyal, DOH, sundin po natin dahil COVID is rising in the whole world, lalong-lalo na po sa probinsya ng Camarines Sur. So dapat mag-ingat, mag-double time, mag-triple time pangani sa pag-secure kan sa indong pamilya. Kung non-essential po ang sa indong mga travels, state put na lang po sa harong. Pero mga ganito po mga sagabal, abala na politically motivated na mga ibang tao po dito, wag na lang po natin sila pansinin. Basta po tayo, trabaho na lang po tayo. Ako po naniniwala na tinulungan po ako ng Camarines Sur, ng Iriga City, ng Rinconada District na mag 3 terms dahil nakikita po nila kung sino si Mix Villaferte, yan po ang nakukuha nila. Sincero, makinabang, mabuot, ipapadagos po natin yan. Authentic po dapat tayo lagi. Hindi plastic, hindi drama queen, hindi paetok sana. Importante, ang serbisyo pampubliko halik sa puso. Yung pong mensahe mo, Gob, dahil may mga politiko, ibang tao na ayaw ng Kapwerte Medical Mission, na napakalaking tulong po ito ng iyong pong programa medikal sa ating mga kababayan na lalong-lalo na yung mga ikahus, mga naghihirap, na gustong mag-avail ng yung sa diagnostic ban nyo na meron tayong free laboratory test, yung sa mga diagnosis exam, at may libreng gamot at libreng check-up ng mga doktor. Pero sabi ng iba, hindi daw ito nakakatulong. So anong mensahe mo doon sa politiko na ayaw ng napakaganda mong programang tulong mo sa mga mahihirap nating mga sa tingin ko inggit lang po sila. Tingin ko inggit lang po sila. Dahil pag wala ka talagang programa, hindi ka nakakatulong sa taong bayan, lalong-lalo na po sa panahon ng COVID, mas madali na lang manira kaysa magtabang. So kami, hindi natin pinapansin ang mga paninira, hindi natin pinapansin itong mga motivated people. Ang gusto po talaga natin ngayon na takot ang taong bayan na magbisita sa ospital. Ang ospital ang bibisita sa barangay nila, sa bahay nila, gamit po ang medical diagnostic van, gamit po ang ating mga medical backpackers na province-wide. Talagang very positive feedback ang nakukuha. So hindi lang po natin ito papadagos, mas papalawakin, mas papakusugon pa. In all the 5 districts of the province, we will designate more diagnostic vans na allocated exclusively for the district, mga medical backpackers na exclusive as of now sa district. Pero siguro by the end of the year, per municipality na ang gusto po natin. Dahil ang pinaka-priority talaga sa panahon ng pandemya, salud. Importante, buhay kang mga residente kang probinsya kang Camarines Sur. Kaya yung mga nagkukontra, sana magtabang na lang po sila. Kung kami nagtataon ng bulong, nagtataon ng check-up, magdagdag na lang sila. Hindi na yung sisirain ng mga sinserong mga esferso kang gobyerno probinsyal. Okay, lalag ko si Gob Mix, live po kita sa Samuyang Estasyon sa radyo natin ba? Radyo Kasarok sa Rinconada. Naka-anchor si Ma'am Tere Herangla. Ma'am Tere, iyan sa... Katugang, uya pa po ang kasumpay. Ang nakasalalay. Kasi mga ano po yan, ang mga career politicians, ika nga ni. So takot sila sa livelihood nila mawara. Pero ito simpleng bagay po, transfer of voters registration, transfer of residency, pasa na. So as early as now, pinapakita nila ang kanilang weakness, pinapakita nila na takot sila. Hindi pa ako nagsisimula. Ano pa kaya kung dagos-dagos na kita? Ibig sabihin, Go,
ang aksyon na ito ng inyong kalaban sa politika ay parang desperate move. Tama ka dyan, Joey. Desperation talaga. Kasi mismo, udapusin ng mga ebidensya, udapusin ng mga mapapabayad sa korte na talagang mag-disapprove ka na kung transfer of registration and residency. So, bahala na ang korte mag-decide. Basta kita, sincero po na padangat ang Rinconada, sincero na love ang Iriga City. I love this place. I love the people. And this is again my domicile of choice and my residency. Sa totoo lang ko, maraming nagmamahal sa yung mga taga-Iriga, mga taga-Rinconada, hindi lang sa buong Camarines Sur. Ipinakita yan last election na talagang napakamahal. Love na love ka ng Rinconada at Iriga. Pinatunayan yan yung last election na talagang panalong-panalo ka dito. So sa tingin namin ko, itong mga bagay na ito ay talagang nagpapakita lang ng kahinaan ng kalaban kasi ayaw nilang maagaw yung power sa kanila. Na which is sa tingin ng tao ay nababagay na ibigay sa iyo yun ko. Dahil ikaw ang tanging politiko na pwedeng magpatuloy ng pag-asenso ng Iriga at ng buong Rinconada area ko. Maraming salamat sa pagtabang sana. Masiram po magtabang sa mga taga-probinsya ng Camarines Sur na talagang nagtatao ng inspirasyon. So papadagos na po, lalo-lalo na ngunyan na pandemya, itataya na po ang buhay ta para sa probinsya ng Camarines Sur. Ang COVID, virus lang yan. Mga Bicolano kita, kaya po natin ito. So isa na lang last end question ko, Bob. Before October, filing of Certificate of Candidacy, si Governor Mix Villaferte ba ay magiging registered residents na at voters na ng lungsod ng Iriga? 100% confident po ako dyan. So yan ang gustong malaman ng public. 100% confident po ako at kinukumpirma ko that San Nicolas, Iriga City, Camarines Sur is again my domicile of choice and my residency. So thank you so much and good luck, Bob. Thank you, Joey. Asin sa ngamin na nagrurungog, kamupuan sa kuyang inspirasyon. Ingat po sa COVID. God bless you all. Mga tugang si Governor Miguel Luis Mix Villaferte kana probinsya ng Camarines Sur na dangog tapo ang pagkikipag-ulay kan mga miyembros kan media kasudma. Katakod kan pag sangat niya ni na kasong perjury sa mga barangay official kan barangay San Nicolas kan siyudad kan Iriga asin iba pa. Gusto niya pong patunayan sa korte, daradara niya ang mga apidabit kan mga testigo, daradara niya ang mga ebidensya, mga utility bills sa kuryente, tubig, telepono, asin kadakol-dakol pang iba, mga building permit under his name. Na siya po kaya may mga testigo na nakakahiling sa iya na dyan siya sa barangay Camyas Street, San Nicolas, Iriga City na Kestar. Na gusto niyang patunayan duman sa nag-uupos, nagpaluwas ni na statement o nag-certify na nagdi-deny na bako siyang residente kan na sinabit ng barangay na yaon an sa iyang mga ebidensya. Na gusto niyang patunayan sa korte na dai mauulang an sa iyang paglipat ni na voters registration digdi po sa siyudad kan Iriga asin an sa iyang pigistaran na harong an San Nicolas na consent po iyon sa iyang domicile of choice of residency. And dyan sa barangay San Agustin na sa iya pong pinagpapaharong na nasa 80% completion na nga ni, haros dagdag pa ining properties niya digdi sa Iriga, dagdag pang intensyon na talagang gusto niyang mag-star digdi po sa siyudad kan Iriga. Como domicile of choice ang paninindugan ni Gob, diretsyo niya po, karapatan niya, como
Sudadanong Pilipino como sarong namamanwaan na may diretso po siya na magpili kung saan niya gustong mag-star for the future, na gusto niya naman na magpamilya dahil 32 years old na da po siya, ngunyan. Na magkaigwaman po ni na liberty, magkaigwanin choice, pagpili kung saan niya gustong mag-star, as in diretso kang tao na magkaigwanin dakol na staran. Basta kaya mong mag-provide nin istaran kung pirapang harong ang gusto mo, pwede. Tamayo man lay na nagbabawal. Nasa batas na diretso niya man na magpili kung saan niya gusto pong mag-star. O kaya po, at yan, babalikan ta ng pag-ulay-ulayan ta. Ralaog ta na idol ko, nagabustang hanap buhay. An oras, alas 9, Pompiang 9, nin pagkaaga. Magkaburunyo, Bicol. Magkasararo, Bicol. Pagtabang sa kawa, anmawot. Daing pa ibabaw, daing pa iraro. Kapos kita maguswag, igurahaw ta. Ako Bicol! Ako Bicol Party List. Katabang na, kasurug pa. Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Casa di Nanoy, White Beach, Puerto Galera, Oriental, Mindoro. Para sa detalyes, hanapin lang si Mr. and Mrs. Freddy Bon and Marilu Machimura Bon. An oras na yan, atod sa indo ni Mr. Julio Victor Marlo Sigera, President, Sigera Technological Colleges, Irigan City. Para sa edukasyon di kalidad, Sigera Technological Colleges. Ang oras na ito ay hatid sa inyo ng Zenis Garden Landscaping Services, Baaw, Camarines Sur. Ang programang ini hatod man sa Indo ni Kagawad Gali Bayos. Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Ramadama Massage Oil. Talagang damang-dama ang ginhawa. Epektibo na, barato pa. Ramadama Massage Oil. Kung ang hanap nindo ginhawang namamatean, Ramadama, ang sagot dyan. Pinaghalo-halong herbal oil extract, arugan lemongrass, virgin coconut oil, neem tree, acapulco, bayabas, pandan, sampagita, asin menthol. Ang Ramadama, katabang pag may kalintura, abok, sipon, kulog sa tulak, joint pain, o kasukasuan, allergy, arthritis, back pain, muscle pain. Pwede man gamiton na repelang. Aprobado talaga bastang Ramadama Massage Oil ang kaiba. Epektibo na, barato pa. Ramadama is open for resellers and distributors. Just contact 0930-269-5362 or message at Facebook page Ramadama. Ang Ramadama Massage Oil available na sa mga binasunod na outlets sa Bula, King Remel Variety Store and SLBG Drug Store, Bato, Farmacia Nazarea, Buhi Pharmacy asin Farmacia Nazarea, Baaw Pharmacy asin Buhi Pharmacy, sa Nabwa, AMF Diamond Pharmacy, sa Naga, Tarian Pharmacy, sa Pamplona, ACT Med Pharmacy, San Fernando, NTC Pharmacy, sa Libmanan, Quintin and Queen Beauty Essentials, sa Calabanga, Grand Central Drug Store, sa Pili, Lisa Joyce Drug Store. Mga tugang, ang Office of Civil Defense OCD Bicol nagpapagirumdum kan mga dapat niya tong gibuhon sa panahonin kalamidad. Perming iandam ang pamilya sa anuman na kalamidad asin katibaadan, orog na ang bagyo, linog, pagtuganin bulkan, asin iba pang peligro sa buhay, asin propiedad. Perming magantabay sa radyo, magdalan sa telebisyon, tanganing maaraman ang mga abiso, asin patanid hali sa RDRRMC Bicol. Hali sa PBOX, hali sa Pag-asa, sagkod sa iba pang ahensya kan gobyerno. Iandam ang gubag o ibaldi kan sa indong pamilya tanganing maparikas ang pag-ibakwar kung kinakaipuan sa anuman na kalamidad asin katibaadan. Daiman paglingawan
an first aid kit, flashlight, baterya, radyo, kandila, an pito, posporo, asin iba pang importanteng kaipuhan, arog kan tubig, gubing, asin pagkakan, na kayang konsumohon magdurar nin tulo, abot sa 5 aldaw kung magpasiring sa evacuation centers. Tandaan ang mga emergency numbers kan mga autoridad, Barangay Disaster Risk Reduction and Management Council, asin kan lokal na gobyerno, asin magpartisipar sa mga trainings, emergency drills, sagkod iba pang training dapit sa disaster preparedness and response kan OCD Regional Office 5, Provincial DRRM, asin lokal na gobyerno. Ang sa indong Office of Civil Defense sa Bicol bukas 24 oras, 7 aldaw, 24/7, asin nakaandam na magtaunin serbisyo ano man na oras duman sa Camp Simeon Ola, Legazpi City, Albay. Sa pamamayo ni Regional Director Claudio L. Yucot, asin pwede man sindang apudan sa hotline number 052-742-1176. Sa OCD 5, bida ang handa. Magkaburunyo, Bicol, magkasararo, Bicol, pagtabang sa kapwa, an mawot, daing pa ibabaw, daing pa iraro, kapos kita maguswag, igurahaw ta. Ako Bicol! Ako Bicol Party List. Katabang na, kasurug pa. Isa po sa mga natulungan ng Kidney Care. Ma'am, pangalan po natin at taga saan po tayo? Ako si Winnie Di Mayuga. Ako ay 58 years old. Ako talaga ay napakahilig sa maalat. Lahat ng kinakain ko, gusto ko talaga maalat. Ay ako'y nakaramdam ng kakaibang pakiramdam, kaya ako'y nagpa-check up sa doktor. Ay nagpa-request sa laboratory ng creatinine ko, pa-check upan ko daw. Ay naku po, pagkataas, above normal Ngayon, ako muna nag-pray kay Lord. Ay itong si Lord, napakabuti. Nagpadala siya ng tao sa akin na nag-aalok nitong Kidney Care. Ay agad-agad ay aking sinubukan ito. Ngayon, nung maka 1 buwan, ay napakagaling ng Kidney Care na ay normal na ang aking creatinine Salamat din sa Kidney Care. Ang Kidney Care ay mabibili sa Mercury Drugstore at mga suking butika. Noong April 3, 1995, idineklara ni Pangulong Fidel V. Ramos ang buwan ng Abril bilang Broadcasters Month. Arawin man o ulanin, sa digmaan at sa kapayapaan, sa tagumpay at sa pagkatalo, sa lungkot man o sa saya, sa hirap at sa ginhawa, mula sa lupa, sa dagat at kalangitan, nananatili sa himpapawid. Para sa inyo, ngayong Abril, ipagdiwang ang Broadcasters Month, isang serbisyo publiko mula sa KBP. Palayogan ko maning happy fiesta. Ang mga taga-barangay Santa Cruz kan siyudad kan Iriga. Sa may mga kapistahan happy fiesta. Naka-tune in ko niya, nag-antabay na pamilya ni Jojo Piñauhas dyan sa Santa Cruz, Iriga City. Happy listening, happy fiesta sa inyo dyan. Sa mga bisita, sa mga saliring tao nindo dyan, si Kagawad Sumpay, good morning. Sa mga amigo ta dyan sa Salvacion, nag-aarantabay man si Paring Saldo, good morning. Sa Villa Gomez family, si Paring Ariel, kay Chuitot, kay amigong Jun Villar, good morning. Sa pamilya Martinez, good morning. Mga nakaantabay sa mga oras na ini. Sa mga Facebook Live ni Ma'am po, good morning po sa Indogabos. Balikan ko po itong pig-ulay-ulayan na pinagpahayag ni Gobmig sa Villaferte na diretso niya po na magpili ni na istaran may na konsehin harong may istaran como sinasabi niya po na domicile of choice niya ini
As in, ang paglipat niya po ni na voters registration, dahil po mauulang. Kaya bago pa man mag-abot ang filing of certificate of candidacy sa October, siya saro na pong rehistradong botante kan siyudad kan Iriga, as in residente kan siyudad kan Iriga, susog sa mga pugol-pugol niyang mga testigo, as in ebidensya na mapatunay na last 2020 pa siya naka-star digdi po sa barangay Camyas, San Nicolas, Iriga City. Dahil sa paglibot-libot ninda kan sa iyang future wife, kan sa iyang magiging pamilya si Ma'am Richelle, nagustuhan niya po mag-star digdi po, nagustuhan niya mag-star digdi po sa siyudad kan Iriga, taenot na enot. Gusto niya ang ugali kan mga taga-Iriga, ninulita mga reliyoso, mga mabubuot. Nagustuhan niya ang kapalibutan, ang urban, mga mountain and nature, landscape, dangan peaceful ang siyudad kan Iriga. Alagad, dahil po nga may mga nag-uupunir, bako sana po sa paglipat niya ni na voters registration, resident kan Iriga, pati na ang iba pang mga programa kan Kapitolyo, nangurog na salado kan salud kan mga nagtitiyos na mga pamilya. Nahihiling niya na igwada ang pwedeng naiinggit sa iya, natatakot. Sabi niya nga po na mag-star na siya digdi sa Iriga, ang kalaban niya daang mga politiko, aros dahil na magtururog. Ano man ang kinakatakot nindo. Porque napabarita, as in idineklara mga nakaaging bulan, ni former Congressman Sal Fortuno, na iyon na sa indang susuportaran, as in magiging opisyal na kandidato for congressman sa Rinconada area. Pag-abot ka na 2022 national and local election, sabi ni Gobmig sa garo, pig-iipit siya. Siya nga ni daang gobernador na kan probinsya ng Camarines Sur, pig-iipit pa, pig-igipit pa. How much more ngaya itong mga ordinaryong namamanwaan na daiman na ipiton or gipiton. Kaya sa simpleng example niya sa panggigipit kan kalaban sa politika, siya lang daan na siyudadano, Vicenos kan probinsya ng Camarines Sur, na dai tinataanin na sedula or inaapod na community tax certificate or sedula. Kaya nga ni daan reklamo man sinda, mandamos sa iya pong pigahalat-halat, although may pigsabi siya na ARTA, Authority or Commission kaining anti-raid, may na po garo may pinaluwas ng ining anti-red tape authority or committee, nagpaluwas na po ini nina warning sa kisayman na local government officials na trabahuhon ang dapat nindang trabahuhon na obligasyon sa mga taong nagdudulok ng transaksyon sa sendang opisina. Na man po ini ang gusto na mangyari ni Presidente Rodrigo Duterte na dahil pagparapalawigon magparapila ang mga namamanawaan sa mga transaksyones ninda sa arinman na mga local government units sa enterong nasyon kan Pilipinas. Takunday pwedeng mapaluwasan sinda nin bako lang
mababaw, kundi baka mas hararom na penalidad. Kung ang mga opisyalis di gobyerno sa mga local government units sa enterong Pilipinas dahil makapag-perform ng tama, as in dahil ma-satisfied ang katuyuhan sa enda kan mga taong igwang transaksyon sa mga lokal na gobyerno sa nasyon kan Pilipinas. Kaya dapat po medyo maitaota ang tultul na serbisyo. Kaya lang po palibas sa panahon na naman ngunyan in politika, ninulit ang madali na naman po ang filing kan certificate of candidacy. May mga nagluluwas na naman po na siring kaning mga isyu. Mantang si Governor Mix Villaferte, gusto niya pong patunayan, dahil 32 years old na siya, na iyon ang gusto niyang maging istaran ang satuya pong syudad kan Iriga na orgulyo nga ni. Kan ibang mga tao na napili po kan gobernador kan probinsya ng Camarines Sur, na ang syudad kan Iriga, iyo ang sa iyang maging domicile of choice and maging residente, na maging neighbor ta siya, na pwede tapang madulukan po ni na tabang sa ano man na pangangaipo ta kung siya po permita ng nakakaiba-ibanan na puun pa kan last 2020 digdi na siya nagkakakan nga nin pansit dyan uluglog sa mga gilid-gilid siya na tabako man ini pong metikulosong tao bako man ining mapili bako man ning aratio na opisyal kan sa tuya pong gobyerno probinsyal. Ipinapahiling niya po ang sa iyang pagiging makamasa. Kaya nga ni, magin ang ibang media na nag-i-interview sa iya, nakapashare na sa pag-iistaran niya dyan sa Camyas Street, sa Nicolas, Iriga City. Neighbor niya dyan si Hermanong Monmon ngo. Dyan interview mi dyan si Gobmig sa Villaferte na dyan talaga siya nahiling ming ay nag-interview nga ni kami sa iya bagong matagayod to nakapanturog pa kaya nga niya ako an sa iya mga kataraed dyan nagparuluwas ni affidavit na talagang oral daw nindang nahihiling na dyan naka-star si Gobmig sa Villaferte. Iyan ang gusto niyang patunayan sa korte na itong nag-o-oppose, nagdi-deny sa paagi na pag-certify na dahil siya naka-star, dahil siya nahihiling digdi, mayo ngayong katotohanan niyan. Tako nga nag-i-star na sa Iriga. Sa San Nicolas, ta ini may sentimental value ang sa kuyang pigi-istaran sa San Nicolas. Nayapot me, Gob, igwa ka man po baga ngayang, igwa ka po baga niya akong harong na pinagpapagibo dyan sa barangay San Agustin kan siyudad kan Iriga. May media nga ning nag-apot. Baad kaya ngaya Gob, sa imo ngayang dapat na istaran, duman niya San Agustin, ay daing ngaya, kumo nga ni ngaya, domicile of choice ko ngaya magpili kan nasa kuyang gustong istaran na harong. Asin, diretso ko como Pilipino, ciudadanong Pilipino, na magkaigwanin kadakol pang, magkaigwanin perang harong, pwede. Dahil mayo man nagbabawal sa batas, na magkaigwa ka lang ng sarong harong sa nasyon kan Pilipinas. Ani ba nga ni, may mga harong pa sa ibang bansa di ba? Kasi domicile of choice mo yan. Diretso mo yan. As your personal law, na itinatao ka na sa imong kalayaan na magpili kung saan ka magiging happy. Happy nga kung mag-star sa Iriga, sa San Nicolas. Iningay harong ko sa San Agustin is my property and adds of my intention na mag-star talaga ngayon digdi sa Iriga City. Dahil gusto ko an environment. And itong sabi niya nga ni, ang kapalibutan, ang lalawgon, kan kapalibutan, ang nature. Kaya
diretso niya po ini. Kaya ini po ang gusto niyang patunayan sa korte na siya saro ng bona fide residence or residente na kan sinambit ng barangay sa di siyudad kan Iriga. Malataan na testigo niya tugang kan saro sa nag-uupanir. Na siya ang testigo, saro sa testigo niya, perming naihiling siya. Yan ang affidavit. Saka itong mga kataraid niya dyan sa harong, sa San Nicolas. Ang saro sa mga ebidensya niyang nagpapatotoo, sabi niya, ining about sa mga utility bills na kapot-kapot niya. Sa telepono, internet, tubig, asin iba pa, maging ang building permit. Under his name and under the name of Miguel Luis Eri Villafuerte. So, dyan pa lang, sabi niya, nagpapatunay na ako naka-star na, haloy na, sadi, siyudad kang Iriga. Sabi ko nga ni ko, mas matibay ka pang magtaram taga-Iriga kisa sa kuya. Ay, iyo nga ya. Pero ang suba niya man, kung ako ngayon dahil nahihiling, sa di Iriga, ka ito ngayong nag-uupunir, dahil ko man nga sinda nahihiling, gusto ngayon nila magturog ako sa luwas. Kanarong ko tayo mahiling ninda. Pero nga dahil ko gigibuhan niyan ta. Masipun pa nga ako. Kundi, mag-inot na ngayon mag-ibo kayo sa mga dahil nakakailing sa kuya. Kundi, ilingon ta po. Tabaad, pigpail niya kaya ni Biyernes, baad Lunes, maaraman ta na kung perang days ini bago mapag-urulayan sa korte. Tayo ni sa fiscal's office pa sa nagayod ini pag-uurulayan, bako pa man talagang formalmenteng nakasangat na po para gayod magaigwanin schedule of hearing sa kasong perjury. Baka dyan pa lang sa fiscal's office dahil na mahaloy magkaigwatulos ni na maray na resulta. Daradaraan sa iyang mga testigo asin na mga witnesses. Aber daw, balikan tayan, naratsan sana, ilawag tangon ang report. Hali sa mga karonda. Bicol Connection Report. Karondang Philip Barasina, ipasok mo. Salamat, Tabi Karondang Jawi, marahay na agaliwat sa mga parantabay niya to. Digdi sa Santiago, lockdown. Paano man? Nagkapirang suna. Mismong si Kapitana Los Padayaw na sabi mo interview ko, nakukulong. Na lockdown man? Na lockdown So, sa lugar niya. Yan sa Balugo, digdi sa Barangay Santiago. Bali, tulong zona Tabi karon. Tulong zona. But sabihin, igwang nag-positive sa COVID. Oo. Ang Santiago baga, iyon may pinakadakol na may sintomas na COVID basado sa ipinaluwaskan na City Disaster Reduction Risk Management Council na sinambit ng syudad. Nasa Siam. Ang igwanin St. Thomas nin COVID digdi sa nasambit ng barangay. Duman sa may zona 1 sa parte kan zona 2. Tapos zona 3. Zona 1 Tabi karon lang Joey, yaon dyan ang mga tribal. Ayo Kaya irakman kung mga ngutang itom. Uno yan na dapat gayud matabangan man kan sa tuyang mga opisyal di gobyerno na pangural daw manindang pagkabuhay. Naka-monitor man ang lokal na gobyerno kan syudad nin Iriga, may pulis pa ning nagbabantay. Kanganing day makadulag itong iba. Tay ko ang nagdudurulag karon lang Joey. Tano man? Baka alop na. Dapat kaya matabangan maning pagkakan sa mga nalalockdown, saka bulong kung ano pang tubig. Oo, dyan sa may tribal pati, masakit ang tubig dyan. Yung nga ni. Kumusta na ang bulos kan Barit Waterworks? Ay, okay na. Napakarahay na ni Loder Casyaw ang pamayo. Saka sa tabang man kan Board of Directors, kan Barit Waterworks, yaon dyan si Sir Noli Bermejo, nagum ni Mamchi. Ay, very good pala. No? Paano itong generator sabi mong
Mamahalo na generator. Kumusta na? Functional na? Operational Day na? pa. Ha? Saan madarada kay tubakho? Ano naman yung tabako? Dakulaon. Dakulaon kaya. Ah. Hamak mong na genset nag-aabot sa kunyan ito. Nasa, hindi na kumpirang KB ito. Hindi ko na pati narumduman sa sobrang gabat. I see. Tapos, ang problema pa digdi, sa Barangay Santiago, digdi sa may Anangge Street, kunya ng mga panahon, maluyahon ang supply na kuryente, siking fluctuate, sarong simana na. Nagdigdi na nga ni sa Sakuyang Harong, ang Kasoreco 3, pinagsagipit na bagang intero itong linya, Iuman Giraray. Nakaulay ko pa sana si Madam Anrochi, ang magayon-gayon na tagapagtaramkan Kasoreco 3, Kasudma, alaga day man giraray na resolveran. Ana pag-fluctuate ka na supply ng kuryente digdi sa nasambit ng barangay. Sabi ka ni Madam Ann, kadakol ka agad niya nagwi-welding. Ang biro niya. Pangyayari. Naging rason pala sa mga para-welding. Kaya nagparaluyang kuryente digdi sa Barangay Santiago. Ay, ano na tayo? Kaya maragad kung may Bicol Light and Power Corporation pwedeng makusog na ang supply na kuryente digdi sa Barangay Santiago. Garo dahil na kayang supplyanin makusog na kuryente kan Kasoreco 3. Nahihidaw ang Bicol Light and Power pag-aro kayo ng mga sitwasyon. Nahihidaw lagod ang Bicol Light and Power Corporation pag sigan na puro palsukan supply kan kuryente, kan kooperatiba nin kuryente sa Rinconada, no? Yan, ito nga ning ABR, may sige na sa baga ugong-ugong. Ay ano na di ang kuraw kan mga naghihidaw kan Bicol Lights and Power Corporation, arog na kayo ni. Yes, to Bicol Lights and Power Corporation. Pwede. Wanya na labor ni buhayon. Ang Bicol Lights and Power Corporation. Kaan ka labor di pati pala. Malarang luya ka kuryente. Andi ba bagakan inot ang kurahaw kan abo? No, to Bicol Light and Power Corporation. Kadakol pang mga bado kan taga Kasoreco 3. Ngunyan ang kurahaw baliktad na. Yes. May puti. Ay, ano na tayo? Nagpa-fluctuate man ang kuryente. Nagpaparaluya minsan ang serbisyo. Hamak mong sarong simana na akong reklamo. Iuman giraray. Ay, ano na tayo? Kaya... Idirekta mo na nga ni an sa imong reparo kay Engineer Wilfredo Buksit. Baka si Engineer Buksit kaya yaon man sa Cam Norte. Ano man siya duman na yaon digdi ang Kasoreco 3. Kagaduman ba kaya yan? Baka nagbuburo bakasyon man ngunya. Ay, ano na tayo? Diyos ko. Kaya, ina na problema. Sagkod ko niyan, digdi sa Anangge Street. Ang sabi ni Madam Ann, baka nga may mga illegal connection duman sa Sendo. Ako, sabot ko ba ko naman yung trabaho? Nadara ko po ng mga nag-illegal yung trabaho yan kan Kasoreco. Bulan mga nag-welding na yan kung overload. Siyempre, sinda kayan. Ang trabaho ipaabot sana. Ang maluwin ng servisyo ninda. Naharog kayo ni nagpa-fluctuate. Man nare-resolveran. Oy, dyan daw sa may mga welding machine man na na shop. Magsadiring transformer ko na tangarig dahil madanyaran sa pagpa-fluctuate ning kurintian mga kataraid, ano? Iyo nga ni. Kaya, dapat magsadiri sindang transformer. Oo, dako lang apektado. Digdi sa Santiago, tan transformer pati. Sabi, binalyuhan na. Hindi kung totoo, manabago. Kamay sarong city electrician na kung nakaulay. Ang 125 kVA ganyan na transformer, kung minsan, sang gatos sa naman. Ang laog na bultahi. Ay pangyayari niya ako. Drawing sa napalanan sa luwas, kung minsan, ang nakasurat. Kaya, dahil kinakaya kung ining transformer digdi, baka 125 kVA, ang laog ka na transformer nasa 100 kVA sa naman, ay talagang masasakitan. Ang mga may harong digdi na igwanin mga appliances, sabayan pa ka na subot, illegal connection, kan iba niya itong mga konsumidores, tapos igwa pa mga nagpapara-welding. Sabi ni Madam Ann,
Kaya ngaya sigan plakrit na supply na kuryente yan sa indong barangay. Okay, salamat, Lip. Kaya, Salamat sa igwa pa dagdag na nga. report. Natupaan lang, sabi karon dang Joey ning gamgam ang transformer na brown out. Okay, salamat. So, yan sabi karon dang Joey sa kuyang mga heras na informasyon. Alidigdi sa kuyang location, liman si Philip Maracena, RPN, Radio Ronda. Bicol Connection Report. Salamat na maray sa dagdag na mga impormasyon ni Karundang Philip Baracena. Good morning sa mga Facebook Live viewers ta. Kay Hermanang Monica Periqui, good morning. Thank you so much. Kay paring Roel Aligarbes sa Grado of San Juan, Iriga City. Kay Hermanang Melanie Mendoza, good morning. Kay Mr. Dirk Vander Giesen of Limassol, Cyprus, thank you so much for tuning in always. Kay Attorney Leo Kaayaw, good morning. Nag-watching si Attorney Leo Kaayaw and si incoming kagawad Jorel Kaayaw ang nagwapitong aki ni Attorney Kaayaw, nag-watching. Thank you so much. So, yaon man duman sa Fiscal's Office si Attorney Leo Kaayaw, one of the legal officer, legal counsel or abogado sa magaling na abogado, lawyer ni Gubmigs Villaferte. Good morning po sa family. Si Ma'am Suset, nag-watching man. Thank you so much. And good morning. Balikan tagirara itong pinag-uulay-ulayan ta. Nakasud manghapon, nag-planchar na po ni kasong perjury sa City Prosecutor's Office, dyan sa Hall of Justice, kan Iriga, si Gubmigs Villaferte, kontra sa mga barangay official sa Sinibapa, kan San Nicolas, Iriga City. Ninulitaan mga ini, nagpaluwas ni nag-certify na bako da siyang residente kan sinambit ng barangay sa San Nicolas, na kung saan ang rason dahil siya nahihiling. Kaya sabi ni Gubmigs, kung dahil hindi ako nahihiling, dahil kumansin na nahihiling. Saka nakaaging March, nag-transfer na ni na voters of registration sa Comelec si Gub. Saka nagburutuaan man ang mga certificate or mga opposition na bako da siyang residente kan siyudad din Iriga. Maala ta sigon ki Gubmigs sa Villaferte, kadakol-dakol po siyang ebidensyang mapatunay pati mga testigo. Yan ang gusto niya pong patunayan, kaya bahala naman da ang korte na mag-decide kung sa iyang mga ebidensya mahiling na talagang mapatunay na siya sa rong lehitimong siyudadano na residente na kan siyudad na ini. Como sa iyang napiling istaran sa Kamyas sa Street San Nicolas sa rong domicile of choice and residency niya ini. Talagang iyan ang gusto niya pong sabihon, tanian sa iya pong diretso sa pagpili kan sa iyang may istaran. Na dyan ang gusto niyang istaran. Itong San Agustin ay sa ads of intention niya, talagang gusto niya mag-star. And sa iya pang property po yan. Saan San Nicolas, nag-aarkila lang siya dyan. Sa pigpaplano niya man, sa iyang future family, 32 years old na siya, maagom naman siya sa Kimam Riche. Ang mga saro sa ebidensya niya dyan, ini mga sa utility bills, igwa pa siyang government-issued ID, yaon dyan nakabugtak ang sa iyang address. Kaya confident po tiwala, konfiyansya si Governor Mix Villaferte
na mayong makakaulang sa iya. Sa pagtransfer kan sa iyang voters resignation sa Iriga and residency. Nasabi pong pag-ulang subuot, nagpapahiling lang ini. Kaluyahan kan sa iyang kalaban sa politika, nagarubada at takot sa iya, puuna siya mag-star digdi sa Iriga, karuda ay napatid na napapaturugan sa iyang kalaban. Di maghirilingan na lang dasinda po sa batalya ng politika, magralaban na lang sinda sa maabot na 2022 national and local election. Ta siya talagang desididong magkandidatong congressman sa Rinconada. Ano po? Sa Irigaman, siguro, kung sasabi yung kanibang mga politiko na kaalyado kang gobernador na makapili naman siyang panlaban digdi sa Iriga, por respeto gayud sa inaapod na incumbent Vice Mayor Rex Oliva, pwedeng yun manokon kan partido ninda, Nationalista Party sa kargong mayor. Baka si former City Councilor Nono Kayala Pilor magkandidatong Vice Mayor, depende sa inda yan na grupo. Sabi ni Gubmigs, dahil siya takot. Kung si isa mang gustong lumaban sa iya sa pagka-congressman sa Rinconada, dahil siya takot. Siya, sa iya sa naman na idiritso ang mga tabang, sinsirong serbisyo sa mga tao. Dahil siya takot sa mga puwintibilla na lumaban sa inda, sa mga andaya, sa mga alpilor, sabi niya. Dahil siya takot na maglaban sinda sa eleksyon. Pero sige lang ngaya ang trabaho ko. Dawa ngaya may mga nanggigipit sa sakoya. Gobernador na nga nga kung ginigipit pa, how much more nga itong mga saradit na mga namamanwaan. Pero ngaya mga taga-media, pinili ko ngaya mag-star sa Iriga dahil sa geography, photography, paborito mi ngayon ni Richelle, an urban, mountainous nature, landscapes. Suno ko pati ngayon mga ugali kan mga taga-Iriga. Saka peaceful ang Iriga talaga. Mga reliyoso po ang mga taga-Iriga sa totoo lang Kaya nga nangangalas kita kung taano may mga siring na kaini yung mga na dapat nga ni magpasalamat kita ang gobernador na piling kita istaran asin maging neighbor ta. Kaya itong nag-uupos man nga kaini, lalo na ngayaan sa barangay, para sa kuya ngaya, ang barangay is a non-partisan and no bias na inaapod. Kaya certify without asking any evidence or inspection sa harong kong pigi-istaran ay para sa akin ngaya dapat unang ginawa para malaman nila na diyan ako nakatira at natanong-tanong naman na kami o ang aking mga kapitbahay para mapatunayan man nila na diyan ako nakatira sa Camyas Street sa Nicolas, Iriga City. Kaya kung politically motivated man ngayon, maglaban na lang kami pag-abot ka na eleksyon. Kana politikong garo da siya wini-welcome sa di Rinconada area. Pero 100% ang sa iya pong confident na malalampasan niya ining mga bagay na ini, as in mapapatunayan niya na talagang magiging saro siyang voter and resident kang Iriga City. Gusto niya nga ni kita gabos, irimbitaran dyan sa pag-iistaran niya. Kundi dahil sa non-essential tripping, jamming, bawal. Dahil kang pandemic, kaya dahil pwede.
Pero rights ko ngaya na magpili nin maiistaran. Rights ko man na magkaigwanin nagkapirang istaran dahil personal na itinatao ni sa kuya. Kumo syudadano kan sa tuya pong nasyon na. Dawa sa mo gusto mag-istar, pwede yan. Oh. Kaya lang po, garo naiintindihan ka ni ba? Kaya magralaban na lang yan sa eleksyon. Kung si say an sincero, nakakatabang, asin na makadyos an ugali. Pero ngaya, sa simpleng pangiipit niya sa kuya, ang ihimplo ko ngayon dyan, nanda ipagtao sa kuya, nin ining community tax certificate or sidula. Kaya igwa na nga kung pigahalat na mandamos case, magin an anti-red tape commission, nag-warning na nga senda. How much more na gustong-gusto man pati kang presidente na day pagparpapilaho ning alaba, halawig ang sa tuyang mga namamanwaan na igwang mga transaksyones sa mga lokal na gobyerno sa enterong Pilipinas na kung pwede marikas asin maitao ang toltol asin tamang pagserbis sa publiko. Pero ang advice po ni GovMix, mag-iring at manggirari kita sa COVID, magsurunod kita sa minimum standard protocol, maglikay kita, gusto niya, dawa nagsasakripisyo siya. As in, isasakripisyo niya ang buhay niya. Sa paglaban kang COVID, isasakripisyo niya. Pero ang isip po niya, ang pagtabang sa gabos na Visenos kan na probinsya po ng Camarines Sur. Nag-uumpisa pa lang nga ako, dahil pag ko nakakaumpisa talaga na totoong magserbi sa ringkunada, nangyayari na kaagad niya ito sa akin. Napapangirit na napapapiling-piling si GovMix. Pero ang sa iya lang po, talagang seryoso as in na honestong serbisyo ang gusto niyang darahon. Pag siya na po ang malayta po kung next congressman kan ringkunada or malayta po kung maglaban pa siya sa ibang posisyon sa diringkunada. Dahil po aram yan, marami pang pagbabaagong pwedeng mangyari. Ano po? Sabi niya, sa iba kaya ngayong mga politiko, minsan ginigibo ng karir eh. Sa indang pagiging politiko eh, sabi niya. Ano ba nga, takot na kan sa indang, takot na mawaraan ng livelihood. Ano ba nga garo takot na mawara sa puder? O kaya para sa kuya ngaya ang politiko sa tama lang pagserbi sa public tayo man yan sinumpaan. O kaya ang mga araw ka ngayang bagay kinokonsidera ko ngayang mga parang desperate move kan sa kuya ngayang kalaban sa politika. Ta ako ngaya may mga ebidensyang mapatotoo na ako naka-star sa siyudad kan Iriga. Mayo man yung ebidensya mga nag-uupos kani sa kuya na ako dahil naka-star digdi sa siyudad kan Iriga. So, halaton ta po ngaya na ang korte na sana po ang mag-decide kan pag-question kan sa kuyang paglipat nin voters registration sa Iriga asin ang sa kuyang pinag-iistaran. As, I repeat, sabi niya, as a domicile of choice, gusto niya mag-star po sa gusto niyang istaran. And magiging bona fide residence po siya. As in, botante kan na siyudad kan Iriga. Siguro niya 100% before pa mag-abot ang filing kan certificate of candidacy sa maabot na bulan ni Oktubre. Sabi digdig ka nag-text, basahon ko po. From Derry Ibarreta, Idol Joey, dapat po sa Iriga na si GovMix
Gusto mong sabihin, sabi ni Dear Ibarreta, Idol Joey, dapat po sa Irigan na si Gobmigs magkandidato as mayor. Takaalyado man niya si Kungsal Portuno, di kung mag-mayor si Dear Ibarreta, gusto mo palan si Gobmigs mag-mayor na sana sa Iriga. Maglaban, magkandidatong mayor. Kaalyado niya man si Kong Sal Portono, di bot mong sabihon, si Kong Sal Portono magkandidato giraray kung congressman. Garo-aro kayan diri, sa imong opinyon. Depende man po yan sa indata. Sabi ni Congressman Sal Portono, mayo siyang ibang napili, napapasahan kan poder sa serbi sa ringkunada na nahihiling niyang matalino, mahigos, na pwedeng lampasan sa indang naginibuhan na mga karahayan, proyekto, pagtabang sa ringkunada. Gobmigs Villaferte ngaya ang sa kumpigi endorsa na masunod na congressman sa ringkunada. Dahil lang sa kuya ngayang 100 lampas pang percent na trust yaon ki Gobmigs. Kaya madepende po ini, suggestion nindo kung dadangugon ini ni Kong Sal Portono, tatibaad man tabugaon si Kong Sal. Ini man nga si Kong Sal. Sabi nga kanina na mga kandidato sa Casitit Sergio, tagurang na sinda, sa kamay mga marati unaman. Baka maanggot sa emo diri. Si Kong Sal, ini man nga si Diri Ibarreta, nailing na ngayon nagtaram na ngayon kung dahil na kumakandidato. Nag-opinion pa nga kay Joey magkandidato ngayong congressman. Pero dahil man po direktang sinasabi na pwede ka man po girari na magkandidatong congressman nga Kong Sal. Tara mo man ng gad, malay mo. Kung ini pong suggestion sa naman, opinion, kan sa tuyang parantabay, na si Gobmigs Villaferte, iyo na po ang magkandidatong mayor sa Iriga. Asin si Kong Sal Portono, assuming magkandidato liwat, pwede man baga kung naday ka man na maanggutan kan mga namamanwaan sa ringkunada taano. Pirang haros sarong taon labi, kung ika na may mati-mati ka itong panahon na nakataram kang day ka na mga kandidato na mapahingalo ka na, narahayang ka, hiltiyong ka na naman, So itong mati-mati mo sa puso na nagpipiot-piot, mana, tranquilo na ang mga ugat mo sa puso, nabulong na. Kan sa imong mga ekspertong doktor, espesyalistang doktor, makusugo na naman si Kong Sal. Ngunyan nga pwede naman akong magkandidato. Pwede na naman nga akong mangampanya, maglibot-libot sa enterong barangay sa ringkunada. Malay mo kung ang milagro kan mahal na Diyos. Sabi nga ni kayan ba'y intervene o ba itong sa kagustuhan, sa tadhana, sa kagustuhan kan mahal na Diyos na itinatadhana sa satuyang sa diri o kapwa, iyo man talaga ang ipasabungkan mal na Diyos. Kana inaapo na divine intervention na ito bagang garo pasabungkan mal na Diyos. Ngaya sal kong wala ka manggot sa kuya kong sal. Ngaya kong sal magkandidato ka giraray. Tas si Migs pinasabungan ko ngayon magkandidatong mayor sa Iriga. Malay mo, ang mga pasabungkan mahal na Diyos bagong iyo. Saka, siyempre, kusog na naman baga si kung saan. Hiltiyo na naman, di pwede baga magkandidato. Siseman makunta kung ang mahal na Diyos na nagkakagustuhan, mga itinatadhana niya. Okay, salamat po. Walang handa po. Mayod ang handa sa Jojo Piñauhas sa Santa Cruz. Anyway, last April 29 po kaya, piglubong pasanaman sa iyang brother-in-law na si Francisco Estoy Panga Jr. Kaya nasa kapagmunduan pa man po ang sa ilang pamilya palaan. Kaya sabi niya, walang handa, Sir Joey, sa piyesta namin sa Santa Cruz. But anyway, happy fiesta sa Indogapos. May
Ang sabi bagadig din di diri ibarita, hihihi, pangyayari. Oy, aram nindo, istoryanta lamang kamo. Ining pangyayaring ini, sa totoo lang, ang nagpasikat kaning pangyayari, si dating Congressman Sal Portono, kampanon pang nagpuon pa lang ning maging board member, chairman kan Kasuray Kudos, nagpuon na dyan ang pangyayari. Pag nakadangog ka na ng pangyayari, hali yan kikong Sal, yan ang original kaya. Tapos, nag-serving board member sa Diring Kunada, nag-serving vice governor, nag-serving congressman. O kaya, pinagtadhana baga, anmal na Diyos ang naggigibo kan gabos na paagi kung ano ang gusto niyang mangyari sa sarong tao. Kaya malay po nindo, yung suggestion ni Diri Ibarita, mangyari. Uy, Diri, pwedeng mabunusan ka ni Kong Sal. Kung araw ka nang mangyayari ta, malay mo kung sa tuya pong mahal na Diyos. Iyo man ang itaong pasabong sa gusto mong pasabungan. Nangaya, Sal, balik daw nga sa Kongreso. Ikaman nga Govmix, magkandidato kang mayor sa Iriga. Malay mo, talay paman po ang filing kan COC. Kumbaga sa ini pong mga taong nagmimiron, may kanya-kanya man na kursunada ang politiko. Sa totoo lang, may kanya-kanyang mga kursunada asinpig susuportara ng mga politiko at mga tao. Sa totoo lang. Kaya kumbaga sa ini ang mga isyo sa kinaaban na gusto kan mga tao, pirming dawa kita may COVID na piga-atubang, balutan pirming urulay-ulay sa politika. Tayo ang gusto kan mga tao. Itong na-update sindakan na mga politik. O dyan sa Baaw, ay sa Bula, ay re-replay ko pala nitong interview mi man kay Mayor Migay Ibasco. Na-lockdown pa lang sinda dyan, pero hanggang sa aga na lang na Sunday, pag Monday, balik na po sinda sa trabaho. Bukas na ang LGU Bula. Ibasco ka na Bula Camarinesor, dakol po kaya nag-aharapot kung naarin ma-assume sa operasyon kan opisina kan LGU matapos na ma-lockdown po ini. Por medyo kan paretang may nag-positibo po. Mayor, good morning po. Good morning. Ang ko kayan, garong nag-lockdown kami, ning sarong simana sa naman, up to Sunday lang. Ang positibo digdiyo si SB Secretary, garong araw kayan. Sa kuya alanganing kuyan, opinion. Ang kayan, gusto ko kuta, nag-lockdown sa naman duman sa SB lang kuta. Kundi, nagpara lakaw-lakaw dahil ini, kaya actually, ili-knockdown lang. Pero hanggang Sunday lang naman. Nakapag-disinfect na po, di ba? Iyon na nakapag-disinfect na kita. Saka, actually, sa ngunyan aldaw, nag-swab test ang mga SB duman sa SB member duman sa MDRRMC ngunyan. Isa naman yan, siguro ang pwede tang i-report sa Indo. Naka-quarantine po. Naka-quarantine na. Nasa home quarantine kasi pano-pano na kami. Kaya nga ni garong dahil na kami piga-ako kang probinsya dahil pano-pano na rin. Kaya ang ginigibo mingon yan, garong naka-monitor na lang kami. Pero talaga na nagtataw kami ng support, ng ayuda duman sa home quarantine. May mga zona sa barangay po, Mayor. Mga tugang, si Mayor Migay Ibasco kan na Bula Camarinesor. Inabot na kaya ko nin oras sa pamamaaram sa ngarang kan sa kuya mga pag-iriba. Karonda, Philip Barasina, Aldrin Lee, asin iba pa. Sa technical, Engineer James Oco, and Rodel Cesar sa information, sa transmitter, Engineer Lendon Toralio and Tony Saison, inan sa Endong Kabicol Connection. Joey Habanalim, salamat. Kan sa Endong Pagantabay, mga Facebook Live viewers, thank you sa mga nag-participate sa programa, sa mga texterta, sa mga nag-antabay sa Transistor Radio. Thank you so much. Mabuhay kita, Gabos. Stand by sa next program with Kagawad Ilma Dili.